Pan fydd angen cefnogaeth arnaf, ni allaf ymddangos ei bod yn hawdd i dod o hyd i fi. Rwy'n bryderus ac yn cael trafferth ymdopi, ond mae rhestr aros hir am gymorth. Er fy mod i'n actio'n hapus drwy'r amser, dydy hynny ddim yn golygu nad oes gen i pryderon. Rwy'n gofalwr ifanc a dydw i ddim yn gwybod gyda phwy i siarad am ba mor flinedig ydw i. Mae Cyngor Caerdydd a phartneriaid eisiau i'r holl bobl ifanc sy'n byw yng Nghaerdydd deimlo'n ddiogel a bod yn ddiogel. Felly, rydym yn gweithio gyda phobl ifanc yn eu harddegau ar draws y ddinas i roi'r cynllun hwn ar waith. Mae ganddo chwech nod. Nod 2. Mae iechyd a lles pobl ifanc yn well. Rydym am i wasanaethau weithio gyda'i gilydd fel bod Caerdydd yn ddinas lle gall bobl ifanc ddweud. Mae yna cefnogaeth yn yr ysgol ac ar-lein. Rwy'n cael help pan fydd ei angen arnaf. Rwyf wedi dysgu sgiliau bywyd am cadw'n iach ac i cadw'n iach yn meddyliol. Mae'r gweithwyr proffesiynol yn deall am sut i'n gefnogi'n well.